kontan lamer mwa. Kifer mo revini, ena tro boukou dimoun. Priye twa. To pare? To mor? Ok. Welcome back to Daily Apex Moments. We hope you enjoy episode 362. Check out the link in the description if you want to be a part of our community Discord server. Starting off with today's comment question, we have revive animations, finishes, and skydive animations. What other type of animation would you like to be able to do in-game? Let's take a look at your great responses to yesterday's question. Thanks to Arches and Edward for taking the time to write your comments. I'll check back in with you at the end, but for now, enjoy the rest of the episode. Yeah, I run up, I slide, I jump. If I come from this direction, I look to my side, to this side, and I press D, and then I slide jump, or I just surf or grind or whatever, and then I jump up, continue holding D, and I strafe out. So I do like a wall jump at the end, basically. Yeah, okay. So, bam, press D. Yeah, this wall is so weird 'cause you don't get speed for some reason. Yeah. Okay, okay, okay. But you can do it like this as well. Coming from this side, metal shift, and straight around the corner. This is kind of like harder, but you can do it like that as well. You can go like around the corner. Merde, la prophétie, oui. Bon, ma kone li. Ok, dakor. Putain, d'Athéna, il a marqué dans le ciel. Devant la fac, demain, je te pète ta gueule, c'est d'abord les Athéna. Il a dit, si tu t'engages pour les vendre tout seul, je te pète ta gueule devant la fac. Ouais. Ah ouais, mo bliye ti la. Ouais. Non. Pa vole? Gard dan miray. Ouais, potato. Donk, ou trouv kouler? Ayo. Bien, bien. 2 semenn, 3 semenn, sa. Boukou, hein. Enn kart grafik avan mem. Sinon, to gagn zwe? Hein? Avoy mwa enn foto, ta, mo gete enn kou. Avoy enn foto enn kou, mo gete kouma li ete. Ouais, mo iPhone nwar pou mo get YouTube. Ouais, ouais, mo atann enn kamarad zwe la. Vini la. Ok. Bon, ale, mo invite zot. Se bon. Ale, pa fer nanye, mo invite kanmem. Eh, pa, eh, zwe ta, taler to fer, ah. Sana. Ki? Ba, to bizin, ah, si to kapav aste enn, to aste. Si pa kapav aste, to bizin esey aranze la. Kapav aste, kapav aste. Me isi, zafer la. Hein, what, Navex? To full? Ba, mo invite twa la. Mo invite twa, mo invite twa mem la. To pe gagn invitation la, host, public. Ale, ok, dakor. Ah, dakor, ok, dakor. Mo konn twa tro bien. Ok. Ale, konte. Mo konte, to konte. Yep. Ale. Enn, de. Atann, atann, atann. Mo atann. Eh, Ramian, nou, li ki to ete, duo oubien Apex? Ok, dakor. Nou ena atansion, ale. Pare? Enn, de, trwa. Reloading, matchmaking. Ebe, Ramian, zame nou rat enn sel match. Zame nou rat enn sel match. Zame. Bann, ena 48 player, enn queue, 53. Connecting. Eh, boost, eh. Ok, random, mo sanz. Amateur hour is over. Time for the big leagues. Hey, challengers, you better watch out for me. I was created for this, I think. Ok, vinn la, mo touy twa. Dir mwa kot to ete. Eh non, to remark mwa, mo la, mo diamond. Introducing your champion. Champion sa la, Pain, death. Nothing fazes me. Wey, Mako. I'm the jump master. I won't let you down. Ah, mo tonbe! Get, get speed, get speed, speed. Level 10, level 900. Atann, nou land dan dome. Donk, fek gagn solo la. Non, non, mo fek gagn solo la. Stay on me. I'm the jump master. Let's land here. Mo pe drop. Ok, dakor. Diamond net la, ou la, mwa. Mo pe lag, mo pe gagn freeze. Mo gagn frame freeze ek retar. Let's reposition here. Akoz mo pa kontan zwe sa la. Mo lag. Mo pa kontan. Bon, mo trouv twa. Bon, bon. Oscar Mike, I'm spotted. Mo kone, mo pa kontan la. Attention. First blood. First blood. Mo krwar bien mo fek get mo lag, hein. Round one. Guys on the Spotted. My shield here. SWAT attack. Enemy taken down. Voilà. Amiad, vinn, vinn, vinn ar mwa, vinn ar mwa. Vini, vini, vini. E, te, Reloading. What? What the fuck? Spectate mwa, spectate mwa, spectate mwa. Stuck forever. Attention, there is a new kill leader. Atann, atann, mo onor twa. New kill leader. Heads up. Mo onor twa. Yeah, Gibraltar? What? Big Bang alo kote? Mo onor twa. Ay la. Atann, atann, mo rod plas bien. Attention, the kill leader has been eliminated. Non, mo bizin onor twa. Hey, we're spread out a lot. Look at the map. Mo esey rod enn. Don't sleep. Don't sleep on that. Wey, pa sleep, pa sleep, pa sleep, sa zafer la. Havoc! Ay la. Mo donn twa bann, mo donn twa bann freeze la. Mo donn. Pena lot zafer kouma ka, oh. Eh. Non, mo pran sa. Non, mank domaz. Mo rod enn off one pou twa la. Shot a cargo bot. Me ou pran bann freeze pou twa. Ring closing. Kouma sa freeze mo lame la? Ah non. Ba, mo la, mo pike, pike, pike. Ek enn grenad akote Octane. Got an off one, we want an off one. Bak ble. Scope epic. Kot enn bon sniper. Enn deziem, mo fase. Attention, Enn package. Enn batri. Hey, care package. I love firing. Enn longbow. Sa. Taking fire, brothers. Mor trankil, Gibraltar, pa fer tapaz. Li fini mor. No good. I've been down. Enn gold scope. Teammate, pa get mo pe onor mo kamarad la. Ah, mersi. Ah, montre twa curve slide. Ok. Mo montre sa, Voljan la. Wey, mo ferme. Fek, mo rate. Wall jump. Mo rate. Wall jump. Mo res li. Mo ena tro ot. New kill leader appointed. Onor twa. You've been honored. Fer screenshot. Fer screenshot, dir, "I've been honored." Tata, mo apre la, ou trouve nek ras siperyer. Les. Ok. Frag out. Surprise! I hope I didn't scare you. Ouais. Ah. Eh, mo onor mo kamarad, ta, tande mo fer, piblik. Ler mo touy li, mo dir enn zafer, li touye, mo touy li. So, Deathbox inn kwinse milie laport. Mo met tou body shield, de body shield level 3, Havoc, Peacekeeper, bal longbow, R99, gold scope, gold barrel, batri, Phoenix, grenad, medkit, sel. Zis pou nou onor li. Wey, to pran. Atann, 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 nou randormi Max, nou randormi Max. Wey, met tou sa, sa, Singapour, Singapour, nou randormi Max, nou touy twa. Wey. Non, pa li korek, li pa pou touye li. Li, mo desann, an. Ale. Piblik, to dan Singapour la? Eh, mo atann. Kan to pare, to dir. Mo kontigne mo video trankil la. La profesi, se yon fi. Wey, bon, to pran video. Ale. Enn, de, trwa. Matchmaking. T'es bien ou pas ? T'es bien ou pas ? Je suis bien, mais je vais plus du tout à la bonne direction, hein. Tous les loots, c'est dans la chaloupe, c'est ça ? Ouais. Mec, drop la chaloupe et tu joues. Ouais, mais mec, dans ce cas-là, on donne tous les loots au vieux. Parey. Ouais, ouais, ouais. Ba, nou dan mem match, an. Bon, nou kontan nou pou champion la. Non, mwa la, nou tou so nom, me sakenn kre enn nom, kre enn zafer so nom. Pou kouma dir si. Mem lekip, ayo, sa, zame inn ariv mwa. Wey, zame. Eh, to pran Gibi la, twa, hein? Amiad, Gibi. I know where we want to be. Follow me. It doesn't matter who I am, only what I can do. I was created for this, I think. Eh, ena enn dimoun dan mo lekip, Crypto. Introducing your champion. 6000 kill, Crypto, e nou met li, e nou pa kapav fer, nou, goyav. This is awesome. Wey, goyav, I'm the jump master. I'll be leading the jump. Non, e to pa dir, e pa dir, e piblik, piblik, pa dir. Li pe fer mal. Piblik, kan to problem avek Heirloom, pa dir nanye, korek, pa dir. Mo pa kontan, mo pa kontan kan dimoun Heirloom pou fer ki pa bon. Ben, se sa. Going to check out over there. Cancel. Hostile right here. Wherever we go, I'm ready. Let's go this way. Bann la ena enn erer, bann la ena enn problem. Alo? Mo teammate pe vini. Get zot la, get la kote zot. Non, non, ena enn lot diaman. Diaman ki pli lao twa la, se mo bann teammate la. Mo amenn zot ar mwa. Mo amenn zot ar mwa. Mo pa kone. Ale, touy bann la. Ena enn Crypto, enn Crypto, enn Grey. Bann la devan mwa. We are already inside the ring. I have an extended sniper mag here. Level 2. Mo krwar bien mo trouve, hein. Non, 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 res, res, Crypto, pa mwa. Touy zot. Res, pena shield. First blood. First blood, and it's not us. Wonderful. Li va al tot. Res finn gagn shield, level 1. Kosa? Res mwa, res mwa. Firing. Enemy taken down. Arc star out. Hostile over there. Firing. Another squad attacking. Pa touy li! Mo kamarad sa! Yes! Finish her! Finish her! No! Full squad. Enemy here. I'm down. Hostile. Dakor, dakor, dakor. Eh, Crypto, Crypto, don't shoot. The enemies are shooting at me. Dakor, to teammate pe vinn, mo gagn fini. Healing up. Eyes are open though. Zip line. Recharging my shields. Kot li ete? Give me a second. Ok, dakor, mo vini, mo vini, vini, vini. Patching myself up. Bot, bot. Body shield here. Level 2. Throwing thermite grenade. Hostile right here. Mark inside. Contact. There's a new kill leader. Oh, twa, twa. Teabag, teabag, teabag. Firing. Enn lot, enn lot. Punching it. Grappling. Adding an extra pair of eyes. Watch out for the What? My drone. I'm good to go. Care package coming in. Kouma li sorti, nana? What? Enn lot! Wow! No, no, no. What is this? What? Enn lot, get enn lot laba, get enn lot. Enn Octane, enn lot Octane. Man, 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 what is this? Enn lot, enn lot, what? Wow. Atann, atann, atann. Mo mont lao, mo gagn bon lavi, mo gagn bon vi la. Yeah, spectate mwa, spectate mwa sa. Regarde. Wow. Non, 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 se lag. Wow. Oh, non, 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 pa touye sa. Golden Team, vinn bann teammate ann zafer la. Dernie, dernie season. Switching to drone view. Watch my back. Backing out of my drone. Laba, laba, I'm good to go. Throwing Arc Star. Wow. Grappling. What the fuck? Eh, enn sel, hein? Enn sel de lekip vinn pou mwa la, hein? Enn piblik? Eh, piblik. Bon, tu mem mwa. Hostile close. Placing a portal. Backing out of my drone. Kaka, detrir shadow, detrir shadow. Wow! Portal here. Crypto, vinn shadow, Crypto. Vinn shadow sa. Eh. Ah, nou shadow. Nou enn shadow, so pa tap nou. Nou fer boukou damage. Ah, mo ale shadow. Atann, atann, atann. Round two. Beginning ring countdown. Good. We're inside. Wey, vre? What? Komie squad ena la? Trwa squad la? Who's ready to fly on a zip line? I am. Sa get sa la, hein? Kabia, sa get mwa, sa get mwa. Sa nou konte, konte. Enn, de, trwa, kat, sink. Wey, wey, ena de squad ar nou, ena de squad ladan la. Firing. Aret zis kout bal, res. Wow. Atann, enn, de, trwa. Man, boukou. Si ti enn blood. Wow. Wow. Ena Crypto la, la, ena Crypto la. Switching to drone view. Atann. Wey, vre, ena trwa Crypto. Atann, mo met sa tou. Mo met sa Crypto la, lao. Mo met sa Crypto la, lao. What? No, eh, piblik, piblik, no. Amen. Mari zoli a, premie fwa. Avek. Wey, le fwa la, wey. Kouma ki fer? Rev! Get slap! Mo pe kreve. 51, 172. Setting a portal. Trin, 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 trin. Tou dimoun al lor trin. Portal's ready. Tou dimoun al trin. Nou tou nou zwenn train yard. Nou tou nou zwenn train yard. Taking control of you. Watch my back. Who's ready to fly on a zip line? I am. Backing out of my drone. Nou tou nou zwenn train yard. Lucky us, we are already inside the ring. What? What? Let's explore this way. Heads up. Care package coming in. E deziem fwa ariv mwa la. Premie fwa dan duo. Eyes on the left. Red Predator run. Wow. Signaling my drone back. Hey, isi. Atann. Already inside. Bann lot kote. Desann, pa monte. La, li res li. Non, revinn, li res li. Mo ti pe vini. Ayo! Zot ti pe vini. Atann, nou al laba. Non, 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 non. Ouais. Oh my God. Yeah. Taking fire, friends. I am down. Getting shot at. They spotted me. I'm taking shots. Reloading. Recharging my shields. Your help is very helpful. I am repairing myself. Oh my God! Ede! Wow! Frag out. Just fixing up. Hostile right here. I see an enemy totem here. Look out, grenade. Totem. Heard that. Grenade. Recharging my shield. Placing a portal. Portal's ready. They spotted me. I'm taking shots. This time I'm down. Reloading. Mo gagn fer finisher. I hope I didn't scare you. All the squad is dropped for good. Someone died today, but not me. Not now. Medkit here. Wow! Shields. Healing up. Eyes are open though. Repairing. The ring's moving, friends. Get sa tinel la, man. Incoming care package. Dernie squad devan mwa. Atann, atann, atann. Ah non, non, nou bann lekipman. Wow! Countdown. Dernie squad la kote, dernie squad la kote. The enemies are shooting. Yo! Go, dimoun. Target over there. Getting shot at. I'm repairing myself. Watch yourself. There's another squad attacking. Enemy down. Taking fire. Need to recharge my shields. Reloading. Yeah, I put one down. Bann move la kote, bann move la? Good work. Ena enn dernie. Wey, wey, zot finn mor, zot finn mor. Reset, reset, wey, wey. Target. Hostile close. Devan nou, devan nou, devan nou. Making contact with enemy. Wey, wey, wey. Ring closing. Great. Already inside. Devan mwa. Ok, li bizin touye, hein. Pa kapav vinn, pa kapav vinn lor mwa la. Let's explore this way. Pourquoi? Fer dan lakaz. Placed. Grenade. Watch yourself. Kot kote Pathfinder? Recharging my shield. Only two enemy squads left. Need to recharge my shields. Recharging shields. Yes! Myself up. Mem lot kote de. Wow! Getting my eyes on the sky. I'm good to go. Kote lavi, pa pena. Pa pena lavi, pena lavi. Donn mwa heal, donn mwa heal. Repairing. Wow. Ey, bann la intelizan. Nou la, nou la, nou la fer la laba. Bato, bato. All aboard! Wey! Only 30. Taking some damage. My shields are recharged. Ey, DJ Crypto. Oh, reaktive, reaktive Crypto. Wey! Here we go. Wey! Wey. Wow. All aboard! Oh, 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 wait. Wide on nine, wide, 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 wide. Titi la. Frag out. Down. The map. Wey. Yo. Death totem, death totem, death totem. Eyes are open though. Wa. Donk, rapel mwa la. Hein? Mo rate. Waw. Get sa la. Eh, personn pa touye nou, fer soz. Last countdown, kan vinn 5 minit deryer, nou gete. Akoz nou isi la. Mo servi akoz mo ena knockdown. Wi, vre, mo ena knockdown. Wi, mo finn gagne mwa. Non, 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 kan vinn 5 minit, mo kapav ale la, mo kapav met, mo gagne la, mo tou. Get ready, it's zipline time. Non, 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 mo ena enn ide. Tou dimoun zet so fizi. Great. Ah! Already inside the ring. I'm back. Locked off my drone. Mo teammate inn fout mwa. Tou dimoun lock fizi, tou. Tou dimoun lock fizi. Round 7. Ay la. No one with gun. Pena fizi twa, wi, ali la, large. Mo pran sa bann met, mo pran sirin, plito, sorry. Wi. Wi, mo regarde. Bye bye. Wow. This. Ena enn anba? What the fuck is this? Ah non, sa bot, sa crypto bot la, sa crypto bot la. Bon, mo pe gagne. GG. Let's explore this way. I am repairing myself. Alo. 1 minute before the ring closes. We have time. Ok, dakor. Wi, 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 wi. Ok. The ring is in close proximity. Ah, eh, gold backpack. Gold. Wi, pran. We're close to the ring. Get prepared. 30 seconds left. I'm back. Logged off my drone. Signaling my drone back. Wi, se pa de mwa koup pwin kan nou mor. Dakor, Pathfinder, Pathfinder, wi, get sa, se bien la. Se pa de mwa koup pwin. Korek? To osi pa Crypto. Eh, Crypto, twa, twa, twa. T'as mis. Crypto, twa. To pa viz mwa, korek? To pa viz mwa. Punching a tunnel. Wi, krev, krev, krev. In progress. Bon ben, GG's everyone, hein, GG's. Portal placed. Hey, watch out! I've been down. Not putting on the red light today. Help. We should go here. I'm repairing myself. I can see that the ring's moving on the map. Maybe next time you'll do really good. Tai, eh, mo vini. Wi. Eh, mo vini la, pa pes redi personn. Mo vini la, donn mwa 5 minit, ok. Invite, wi, invite, wi. Way, to'nn rat boukou. To'nn rat boukou, ta. Trwa, kat, trwa lekip par la inn fer lekip ar nou. Ta move kli, mo poste.